Jan Drda. Fragment Igraszek z diabła. Zlitowania, proszę, ludeczka, zlitowania! Nie jęcz, bałwanie. Wszystko na nic, już za późno. Pójdziesz, kochasiu, pójdziesz na piekielne łóżeczko. Już ci je podgrzewają do właściwej temperatury. Do sądnego dnia będziesz tu klęczał. Skórka na kolanach podeszwą ci stwardnieje, a na łóżeczko jednak się dostaniesz. Na miłosierdzie Boże! A to ty, dragonie. Wróciłem się jeszcze na chwileczkę. Posłuchaj no ty z buju. Czyż ty naprawdę ludzi grzmocił? Grzmociłem. Wszystkich grzmociłem, gdzie popadło. Myślałem, że to do mojego rzemiosła należy. Pieniądze zabrać, na tłuc ile wlezie i gotowe. A mnie wtedy toś także chciał na tłuc? Także, Marcinie. Wiadomo, że także. Bym cię zdzielił pałą po łbie, że moje uszanowanie. Mówisz, żebyś mnie zdzielił, biedaku. A czemuś tego nie zrobił? Po tobie widać było, Marcinie, że groszem nie śmierdzisz. Żebyś chociaż jeden dukacik miał w kieszeni, to bym cię maznął, bracie. Ile to ja razy? Za dwa grajcary nawet. Ty łajdaczysko wstrętne. Ty byś mnie zbrał nawet za szybkę machorki? Nie? Nie wypieraj się. Pan Bóg ma wszędzie uszy. Przyznaj się zaraz z buju, żebyś mnie nawet za szczyptę tabaki naprał. Naprałbym, Marcinku. Napraw. Całkiem na modro bym cię wymalował w deseń i zeszloczył. A jakbym ci się postawił? Co byś ze mną wtedy zrobił, łajdaku? Tłukłbym cię tak długo, że aż byś zaczął o litość prosić. A potem rzekłbym: nie ma litości, robaku nędzny, i będz. Ty chysu, ty arcyłotrze, ty odmieńcze, ty mordo zatracona, ty bezwstydniku, ty wydrzyduszo, ty lisielcze, ty paskudo. Marcinie, Marcinie, nie gniewaj się na mnie tak mocno. Ty łajdaku, ty darmozjadzie, ty wyrodku, ty hultaju, ty filistynie, ty Judaszu, ty szelmo. Ojoj, ojoj, koleżko. Ty łachudro, ty wywłoko, ćwoku, ty głuptaku, ty koczkodanie. Ty byś mi naprawdę chciał grzbiet na modro wymalować? Marcinku, Marcinku, co cię napadło? Przestań, wyć i gadaj. Chciałżeś albo nie chciał? Chciałżem. No to w porządku. A teraz krzyknij na cały głos. Chciałem naprać Marcina Kabata. Marcinku, może lepiej nie. Ja się wstydzę. Krzycz, mizeraku, bo... Chciałem sprać Marcina Kabata! No, dobrze. Teraz już nic se nie może pomyśleć, żeśmy są w zmowie. Słuchaj, zbuju. Ja jestem jedyny człowiek, który był przez ciebie napadnięty, a który nie boi się przyjść na to miejsce. A jesteś, Marcinie. Jesteś... Jesteś jedyny. Więc wstań, nieszczęsny człowieku. No to burzka! Ja ci to piekielne łoże daruję. Poczekajcie na aniołkowie. Prr! Dokąd doprowadzi się tego heretyka? Doznał łaski przebaczenia. To jakoż to? To z nim już wszystko w porządku? To twoja zasługa, Marcinie. Fruwaj mu, panie anioł. Tak to zaś nie będzie. Ja mam względem niego całkiem inne projekty. Ale ja ci go wydać nie mogę, Marcinie. Chyba, że... Co chyba? No chyba, że byłoby to jedno z twoich trzech życzeń. Jasne jak słońce, że to jest jedno moje życzenie. Chodź, drabie. Pójdziesz teraz czynić pokutę według mojego gustu. Marsz! Raz, dwa, trzy. Na żołnierza każdy szczyży, jak na zbója. Stralalalala, hej, jak na zbója. Odejdź, dziadu, od mych drzwi, że, bo panem tu ja. Stralalalala, hej, bo ja panem tu ja. Ale już, choć goły, weseli się z anioły. Lilia polna, ptak niebieski, żyją bez kieski. Stralalalala, hej, żyją bez kieski. No to zbuju, zgadujesz już, dokąd się prowadzę? Marcinie, ty mnie do czarczego młyna prowadzisz, żebym tam był za młynarza, prawda? Ale, cienko, na młynarza już cię zbuju raz posyłam. A tyś nie chciał, bo cię plecy bolały. No tak, prawda, ale teraz to bym się zgodził. Tak? Zgodziłbyś się? Kamienie w róg puszczać, prawda? I ziarno w bunki sypać. Kamienie od czasu do czasu nasiekać? Gąty na dachu poprzebijać, żeby nie zaciekało. To by ci się podobało, ty pasi brzuchu? A potem legnąć na ławie, fajkę zakurzyć, a po prostu...
pokluwać se z młynarską pychą? To by była dla ciebie pokuta? Widzisz tam to koło? Chciałbyś, żebym je naprawił? To zrobiłem. W ruch to chce puścić, ty tumanie. Hajda! A patrz, zabrać się do tego pięknie. Ładnie, żeby ci aż w krzyżach trzeszczało. Kiedy nie dam rady? Takie koło jest cholernie ciężkie. Ruszaj mi zaraz. Patrz mi teraz, żebyś zaczął wracać, bo inaczej tę piekielną bandę zawołam, żeby cię na widłach rozniosła. Marcinie, ja się tu cały połamię. Och, ojej, to ci mordega. Dyć ta potwora całkiem zardzewiała w łożyska. Prędzej. Tarca się ładnie obetrze, jeśli tylko będziesz szybko wracał. No, dobrze, już idzie. Marcinie, ale dał mi babu. Marcinie. To jest pokuta, co się zowie, prawda, panie Aniu? Obracaj, chłopie, i powiadam ci, żebyś mi, zanim słoneczko nie zajdzie, nie przestawał. Długo macie. Z włóczęgą się pamięta. To mi dopiero anioł. Ach, ojciec scholastyk. Czemu się pieklisz, ojcze? Temu, że nie jesteś punktualny, aniołeczku. Dawniej to przybywałeś z południowym dzwonkiem, a teraz już na wieczorne zanosi. A mojego chleba jak nie ma, tak nie ma. Z głodu już ledwo na nogach stoję. Jakże więc mogę myśleć o pobożnych rzeczach? Wybacz mi, ojcze. Przed południem nie mogłem przylecieć, bo mieliśmy w niebie wielkie święto. Musiałem śpiewać w chórze Hosanna i Alleluja drugim głosem. Święto? Jakież znowu święto? Kiedy dziś jest całkiem zwykły dzień? U nas była wielka uroczystość. Pamiętasz te dwie dziewczyńskie dusze, co to na nie pana naszego prosić chadzały? Królewne i tę Kaśkę? Mam nadzieję, że już je płomienie piekielne liżą. Figa! Zostały wyrwane piekło, a jeśli się nie popsują, otworzą się przed nimi bramy niebieskie. Co? Przed tymi rozpustnicami? Co ty pleciesz, aniele? Tak, a nie inaczej, pustelniku. Kolega mi mówi prawdę. Kasia? Do nieba? Ja też. A co z królewną? Królewne zemdlenia osocił szewczyk bratewka. No, ledwo oczy otwarła, zaraz się w nim zakochała. Potem obojgu królestwu i całemu dworowi powiedziała, że ma ich wszystkich w pięcie. Święty gaudenty! Święty inocenty! I dała nogę z amantem do pobliskiego miasteczka. Teraz zapewne jest już panią majstrową dratewkową. I tę też niebo czeka? No myślę. Ja chyba zwariuję. 30 lat na pustyni żyję. Modlę się. Światowych radości się wystrzegam, żeby tylko mieć prawo do chwały niebieskiej. A teraz miałbym iść do nieba razem z nierządnicami? Nie, Pan Bóg jest chyba niesprawiedliwy. Pycha diabelska przemawia przez ciebie, pustelniku. 7, 8, 9. Przystąpcie, moce piekielne, oto zamknąłeś sobie drogę do nieba. Bierzcie go, słudzy Belzebuba, do piekła z nim! Poszli wąt. Wstrzymaj te kudłate maszkary, aniołku. Ja to bym z tym obłudnikiem odrobinę inaczej zrobił. Jakie masz życzenie, Marcinie? Posłuchaj, kolego. Mnie to wciąż mierzi, że ten młyn po próżnicy chodzi. Tu powinna być wielka kupa worków z żytem i pszenicą, żeby było co mleć. A pustelnik powinien zbójowi pomagać, żeby także raz w życiu poznał, co to jest robota. Ci tu dwaj, zbójca i pustelnik, przez całe życie byli wrogami ludzi. Niech im teraz za to zdziepko posłużą. Ruszaj, pustelniku, bierz się do roboty. No toż już, Marcinie, sądu nad tymi dwoma dokonał. Jesteś zadowolony? Ano, aniele niebieski, tak jakbym był. Jeszcze tylko, żebym miał czym fajkę nabić. Niech się stanie. Ludeczkowie złoci, to jest dopiero obsługa. To by było wszystko, a teraz zabieram się i smaruję w świat borem lasem. Marcinku, Marcineczku, przecie grzech cię dogoniła. Kasiu, niecnoto jedna, skądżeś się tu wzięła? Całą drogę z piekła za tobą lecę. Mój ty złociutki Marcinie, całe życie się już od ciebie krokiem nie ruszę. Zwariowałaś? Co bym ja z tobą robił? Zonę ze mnie musisz wziąć. Gdyż żeś mi to w samym środku piekła na wszystko.
przysięgał. Ja cię tak kocham, żeby cię z miłości udusiła. Aniele, aniele, na pomoc! Czego chcesz, Marcinie? Kolego złoty, wybaw mnie od tej ognistej dziewuchy, bo mnie zamęczy. Tego to ja już zrobić nie mogę, Marcinie. To jest moje ostatnie życzenie. Ostatnie życzenie? Twoje ostatnie życzenie to był przecież tytuł w fajce. Święci aniołowie, to dopiero bida. Jedno głupie słowo człowiek z gęby wypuści i ugotowany na całe życie. Cóż robić? Chodź, Kasiu. Zbuja i świętoszka, żem od piekła bronił. Za to teraz będę sam miał piekło z Kasią.